लब्धाम्नाय गणश्चतुर्दशवया गन्धर्वराजे मनाक् आसक्ताङ्किल मातरं प्रति पितुः क्रोधाकुलस्याज्ञया ताताज्ञातिकसोदरैः सममिमां छित्त्वाथ शान्तात् पितुः तेषां जीवनयोगमापिथ वरं माता च तेदाद्वरान् लब्ध धास् महाप्रणः आम्नाय लब्धाम्नाय गणः is a compound word. Visarga changes to sh there. Chaturdasha vayaha is a compound word. Labdhamnaya ganash chaturdasha vayaha because of sandhi. Chaturdasha vayaha visarga is dropped because of sandhi. Gandharva raje is a compound word. Dhamaha pranaha. Manak asaktam kila becomes asaktam kila because of sandhi. Anuswara changes to nga there. Mataram prati pituhu visarga changes to jihva mulya. Krodha akulasya is a compound word. Dhamaha pranaha. Pituh krodhakulasya because of sandhi. Agnyaya krodhakulasya because of sandhi. Labdhamnaya ganashchaturdashavaya gandharvaraje manak asaktankila mataram prati pituh krodhakulasya Tata agnya atiga tatagnyatiga sodaraihi is a compound word. Visarga changes to su there. Samam tatagnyatiga sodarai samam because of sandhi. Imam samamimam chitva chas mahapranaha samamiman chitva because of sandhi. Anuswara changes to new there. Atha thas mahapranaha chitvatha because of sandhi. Shantat pituhu tesham jivana yogam is a compound word. Tesham jivana yogam because of sandhi. Anuswara changes to new there. Apitha thas mahapranaha jivana yogam apitha varam mata cha te adat tedat because of sandhi. Tu in the end changes to d because of sandhi. Varan tedadvaran because of sandhi. Tatagnatika sodarais samamiman chitvatha shantat pituhu teshan jivana yogamapitha varam mata cha tedadvaran. Labdhamnaya ganashchaturdashavaya gandharvaraje manak asaktankila mataram pratipituh krodhakulasyagnaya tatagnyatiga sodarais samamiman chitvatha shantat pituhu Teshan jivana yogamapithavaram mata cha tedadvaran. Pitra matrumude stavahrita viyadhenor nijadashramat prasthayatha bhrigorgira himagiravaradhya gauripatim labdhva tatparashun taduktadanujaच्छेदी mahastradikam प्राप्तो मित्रमथाकृत व्रणमुनिं प्राप्यागमस्वाश्रमम्. Pitra matrumude is a compound word. Stava ahrita viyat dhenoho. Stavahrita viyat dhenoho is a compound word. Dheno dhas mahapranaha. Visarga changes to repha. Nijat stavahrita viyat dhenor nijat because of sandhi. Nijat tu changes to d. Ashramat, nijadashramat because of sandhi. Prasthaya thas mahapranaha, atha thas mahapranaha. Prasthayatha because of sandhi. Bhrigoho bhas mahapranaha, visarga changes to repha, gira. Bhrigor gira because of sandhi. Himagirau is a compound word. Aradhya thas mahapranaha. Himagiravaradhya because of sandhi. Gauripatim is a compound word. Pitra matrumude stavahrita viyadhenor nijadashramat prasthayatha bhrigorgira himagiravaradhya
गौरीपतिं लब्ध्वा धास्मः प्रणः तत्परशुम् इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् तत् उक्त दनुज छेदी तदुक्त दनुज छेदी इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् छेदी छास्मः प्रणः तत्परशुं तदुक्त दनुज छेदी बिकास् ऑफ सन्धि अनुस्वर चेंजेस टू there महा अस्त्र महास्त्रादिकम् इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् प्राप्तः becomes प्राप्तो बिकास् ऑफ सन्धि मित्रम् अथ थास्मः प्रणः मित्रमथ अकृतव्रणमुनिम् इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् मित्रमथाकृतव्रणमुनिं बिकास् ऑफ सन्धि प्राप्य अगमः प्राप्यागमः बिकास् ऑफ सन्धि विसर्ग चेंजेस टू स there स्व आश्रमं स्वाश्रमम् इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् प्राप्यागम स्वाश्रमं बिकास् ऑफ सन्धि लब्ध्वा तत्परशुं तदुक्तदनुजच्छेदी महास्त्रादिकं प्राप्तो मित्रमथाकृतव्रणमुनिं प्राप्यागम स्वाश्रमम् पित्रा मातृमुदेस्तवाहृतवियद्धेनोर्निजादाश्रमात् प्रस्थायाथ भृगोर्गिरा हिमगिरावाराध्य गौरीपतिम् लब्ध्वा तत्परशुं तदुक्तदनुजच्छेदी महास्त्रादिकम् प्राप्तो मित्रमथाकृतव्रणमुनिं प्राप्यागम स्वाश्रमम्